Ok, kuv muaj ob peb tug phooj ywg na, email kuv tias txog lub sij hawm ua si kuv puas muaj cov me nyuam nraug hlo qaib tsib rau hli no ces lawv xav tuaj nqa ob peb tug no na. Es kuv hais nws tias kuv tshuav plaub tsib tug thiab. Es no nyiam no los ho, kuv ua clip rau es nyiam no los ho tuaj nqa na. Tus no ib tug na, tus no cov noob qaib super laj na, ib tus no tsis dob na, super laj, khwv zoo ob sab ntaus na. Tus no xim liab dub no zoo nkauj kawg na. Tus no ces tab tom muaj 6 hli no na, tus poj twb li sib txig no. Niam qaib tsis loj, niam qaib ces kuv tias txiv qaib yuav tsum xya phau rov qab los na, xya tsib thiaj rov qab los. Tus qaib tam sim no tau yuav muaj xya ntag na. Zoo nkauj kawg na. Ib tug tus no na, nws liab dub na. Sab no na, taub hau kaum ncauj, zoo nkauj xwb. Ok, thaij me nej saib na, tus no yog tus thib ib na. Me nyuam qaib 6 hli na, pob kaus taw su ua ntsiav kws tas na. Nej nqa mus ces siab ntev, spring tuaj ces nej tau ua si na. Ok, tus no tus thib ib na, kuv thaij me rau nej saib na.